Step 29. Installation of sheet metal on the right, rear, top, and door edge. Prepare the necessary materials. Install the securing bolts for sheet metal #13. Install the iron plate for sheet metal #13. Install sheet metal #13. Rotate the key to secure the sheet metal. Install sheet metal #14. Install sheet metal #15. Install sheet metal #16. Secure sheet metal #16. Install sheet metal #17. Secure sheet metal #17. Install sheet metal #18. Secure sheet metal #18. Install sheet metal #19. Secure sheet metal #19. Install sheet metal #22. Secure sheet metal #22. Install sheet metal #21. Secure sheet metal #21. Install sheet metal #20. Secure sheet metal #20. Install sheet metal #12. Secure sheet metal #12. Install sheet metal L4. Install sheet metal M4. Install sheet metal R4. Install sheet metal L3. Install sheet metal M3. Install sheet metal R3. Install sheet metal L2. Install sheet metal M2. Install sheet metal R2. Install sheet metal L1. Install sheet metal M1. Install sheet metal R1. Secure the top sheet metal. Install the sheet metal next to the sliding door.